Dalam tuboh tanyoe na peulaén nyang neucipta lé Allah. Nyang peulaén nyan hana soe teuoh keucuali hanya Allah dan ureuëng-ureuëng, manusia-manusia nyang neupiléh lé Allah untuk turi ata nyang neubri nyan. Na lhée macam lam tuboh tanyoe nyang jih nyan leubeh awai geupeuna lé Allah daripada geupeuna tuboh. Tuboh dudoe lahé. Ha, lam tuboh lahé tanyoe, tuboh gasa tanyoe nyoe ka dudoe na. Nyang awai neupeuna lé Allah Taala, akal, até, até nurani, óh lheueh nyan ruh. Lhée macam. Nyoe lhée macam nyoe neuistilahkan dengan latifah rabbaniyah. Arti latif dalam bahasa geutanyoe nyan sesuatu nyang halôh, tapi jih nyan halôh bak geutanyoe han deuh. Geukheun halôh han deuh taeu ngon mata ulée. Geukheun rabbaniyah hanya nyang teupeue beuntuk pakiban hi kiban jadi jih droe Allah. Ha, lagée neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, apabila ditanyong lé gata, ditanyong bak gata lé hamba Lôn teuntang ruh, teuntang nyawa, maka tajaweueb lé gata Muhammad, 'Inna ruha min amri Rabbi.'" Sesungguhnya peukara nyawöng lôn hana muphom, neupeugah lé Rasulullah. Meunan neujaweueb lé Allah. Nyang leubeh tuoh masalah kiban nyawöng, kiban beuntuk, ubena rayeuk, nyan nyang muphom hanya Allah. Man na rayeuk nyawöng nyan, watée neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, di saat Allah Taala neupeurumpok ngon Malik Maut, Malik Maut meunyeurah. Watée geungieng nyawöng nyoe ubena raya, Malik Maut neupeugah han ék geuba. Hana sanggob. Karena raya that. Meunyo hana rayeuk han teujangkau. Cuman nyawöng nyan kiban beuntuk, bak geutanyoe hana meubeuntuk nyang jeuet tamat, nyang jeuet tagusue. Tapi nyawöng nyan na, taneuk peugah hana, geutanyoe mantong meujak-jak. Nyoe geutanyoe nyang mantong meujak-jak na nyawöng. Nyawöng nyan teukadang-kadang geutanyoe hana tateu'oh beda, nyang teuh nyawöng, nyang teuh peurasaan, nyang teuh akai. Contoh jih meunoe. Nyoe nyang beunda nyang teudong ikeue nyoe. Ikheun lé até tanyoe, artinya peurasaan nyang halôh nyang kon krak tuboh, ilôn ék kumé tanyoe. Nyan beuhe tanyoe tajeuet peugah, artinya lahé daripada peurasaan geutanyoe, ék tabeuet, ék taba, ék tapinah, nyan soe peugah. Pun naluri pikeran, ék tagrak. Ataupun itu cuman perasaan, artinya rasa nyang na dalam até nyang geukheun deungon nafsu. Ha, meunyoe kheun ureuëng jameun beuh, nyang geukheun nafsu nyan ureuëng raya hon. Ha, lagée buya tambu, lheueh kab han ék hua. Ha, nyan haba ureuëng awai lheueh na buya tambu nyan hom. Hai ditangieng di tambu hana krueng. Ha? Mungkin nyan keu sekedar bahasa. Bahasa ureuëng awai-awai. Keu geuneuk peugah ureuëng raya haba. Teuma óh watée ka tapeugah nyan, nyan soe yue, peue ata iyue lé akai, peue ata ipeurintah lé até ataupun dipeurintah lé nafsu. Meunyoe andai kata sesuai dengan perintah syariat, nyan juga na nyang dari nafsu, teuma kon lé nafsu amarah. Ha, ji nafsu nyoe le macam, artinya le bahagian, ada tanda alamat nyang akan geupeugah. Geutanyoe beutatu'oh kiban hi droe teuh. Nafsu nyang ka rhoh dalam kategori baik adalah nafsu, meunyoe teukeudi secara urutan neupeugah treuk, nafsu nyang keulhée. Na nafsu amarah, na nafsu lawamah. Nafsu nyang keulhée nyan geuboh nan deungon mutmainnah. Mutmainnah adalah awal ciri-ciri orang sudah mendapati hidayah. Kiban nafsu mutmainnah, nafsu nyang mutmainnah adalah nafsu nyang neuakui lé Allah, neuyue woe bak Allah watée ka trok watée nyang geupuwoe bak Allah, Allah neukheun, "Farji' ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nyan hana lé cerita rindu kepada maksiat. Ti hana teuingat lé. Ha, jadi maksiat nyoe hana urusan. Nyoe ciri-ciri jih treuk geupeugah. Geutanyoe lheueh tabeuet tadeungoe, Ka lheueh geupeukab-peukab idéh likot, ka lheueh geuintat pikeran geutanyoe, geuyue tobat. Keupeue geuyue tobat? Kareuna na maté ikeue. Man pakon meudaleh ngon tobat meunyoe maté ikeue? Nabi nyang peugah, "Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Tobat beubeutôi sigohlom meuninggai gata. Kareuna meunyoe ka meuninggai nyan, tobat nyan hana geuteurimong lé Allah. Dudoe ka geupeugah masalah maté. Maté nyoe geuyue ingat sabe, adak hana ipeuingat lé gob, geuyue ingat, geuyue peugah-peugah. Pakon ureuëng nyang seulalu meungingat keumatian nyan, igat nyan gét akhlak perangai dalam dunia. Geutanyoe hana ingin berlebih-lebihan dengan dunia nyoe. Dunia nyoe sekedar kebutuhan untuk modal taibadat. Walaupun eunteuk lé ureuëng laén nyang kon geutanyoe, mereka boleh menilai karena pikiran saban-saban. Tanyoe manusia na hak seumike maséng-maséng. Tetapi nyang keubeue buet nyang leubeh tuoh ata nyan antara pribadi ureuëng peubuet dengan nyang ciptakan makhluk nyan adalah droe Allah. Nyan ka tinggai antara até dengan até. Óh lheueh nyan ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, pakon ureuëng le tuwoe keu maté walaupun geuyakin maté nyan na, karena dilalaikan dengan perkara duniawi. Ka lheueh geupeugah di likot, cinta dunia sepenuh hati itu akan menjauhkan dirimu ingat kepada kematian. Pakon ék sampai lé geutanyoe ata nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, ata nyan mantong beurmasalah nyoe ngon kon bak geutanyoe. Nyoe berarti ka trok bak watée kana tatanyong, tatanyong keudroe teuh ataupun tapeugah-peugah. Koi lé hana gét-gét akai teuh. Gét teuh lé siat. Nyan, timang karat rhot lé lam bak thon. Nah, meuriwang-riwang woe. Artinya ulak-alik tanyoe. Ulak-alik droe teuh. Hana teutap, hana istiqamah. Kok bisa hana istiqamah nyoe? Nyan karena ka lheueh neupeugah juga bak geutanyoe. Pentingnya memeriksa iman dalam setiap 24 jam. Tanyoe geuyue ngieng keuadaan iman teuh. Kiban cara tangieng keuadaan iman, geuyue kalon deungon peurbuatan geutanyoe. Dalam masa 24 jam, siapa lebih baik, mana yang lebih baik yang geutanyoe kerjakan? Adakah lebih baik, lebih banyak kebajikan ataupun lebih banyak kejahatan? Maka di situ nilainya. Meunyoe tanyoe leubeh le tapeubuet kebajikan dengan kejahatan, berarti iman geutanyoe nyan dalam keadaan normal. Di saat lé geutanyoe hana muphom urusan, tiba-tiba lé geutanyoe rhot dalam buet nyang taakui ata nyan salah, droe keudroe teuh tateupeue nyoe lôn ka salah. Nyan maka keukuatan iman geutanyoe nyan sedang berkurang. Karena iman bisa bertambah, bisa berkurang. Artinya fungsi iman yang bertambah ngon kurang. Meunyoe teukeudi iman nyoe jelas, iman nyoe teungoh lagak, teungoh bereh, teungoh subur, nyan ubena peukara nyang na dalam Islam mudah tanyoe keureujakan. Hana meuteun. Geutanyoe na watée kiban ara meunyoe keu na nyoe meunurot mot badan. Meunurot imam, ha? Meunurot sesuai keadaan pikiran. Sedangkan pikiran nyoe han geubi kontrol pikiran lé nafsu. Meunyoe akal geutanyoe dikuasai lé nafsu, maka kejahatan itu akan segera tiba. Artinya, nyoe nafsu nyoe eunteuk na geukheun tabiat. Kana lagée haba tanyoe awwalu kutu biat, kiban luhu meunan mangat. Haba ureuëng jameun, awwalu kutu biat, kiban biasa meunan mangat. Na ureuëng kheun, nyan hana payah tapeugah jih ka tabiat droe lagée nyan. Han mubah tabiat. Ik nyoe man tabiat nyan han mubah. Kon. Meunyoe memang tabiat tidak berubah, tidak ada faedah Allah Taala mengutus para rasul. Meunyoe tabiat gét, na tabiat brok. Ladôm ureuëng memang gét droe geuh. Lagée ureuëng jeuet seumayang, masalah sah hana sah, tagak peutimang nyan. Lagée ureuëng nyang memang ka dari maya geuseumayang. Peue na beutôi ngon hana, hana geutagak peutimang. Nyang penting na geuseumayang. Hai lagée takalon meunoe. Takalon bak seumeujid, bak binéh jalan, na ureuëng piôh-piôh geuseumayang. Geuseumayang deungon luweue. Bajée nyang geupakée, bajée oblong nyang pas bak badan. Nyan até geureukumoh. Teuntée saja, nyang namanya luweue, leubeh-leubeh luweue li ataupun luweue jén nyan, óh watée tapakék nyan rata-rata jih hana tutôp pusat. Na luweue nyang tutôp pusat. Luweue teucok, nyan pih meusoe-soe tho. Na luweue tutôp pusat bak ureuëng nyang rayeuk pruet. Sabab meunyoe geupeuduek ie miyueb, rhot jiyueb. Ai nyoe ka tangieng nyan. Nyoe ka bèk treuk, bèk meudaleh-daleh. Ka geukheun nyan sang na geu-eu ata droe, boh hana kungieng ilôn. Hana kurumpok ngieng-ngieng ilôn. Artinya meunan keujadian keuh. Nyan inoe ju geupeuduek i ateueh pusat. Geupeuduek i ateueh pusat, geucuet ju. Nyan na tangieng hai bapak-bapak. Ureuëng nyang ka lanjut-lanjut usia, nyan gobnyan luweue agak manyang, nyan nyoe tutôp pusat. Tapi meunyoe teukeudi luweue nyang hana tutôp pusat, meunyoe luweue li nyan, meunyoe tapakék bajée oblong nyang hana bajée dalam, hana bajée singlet, óh watée geurukuk, otomatis bajée meujeuet beutôi. Karena ijeuet lé bahô, itreun bahô, ata miyueb nyan iék beutôi. Óh watée geusujut brat lom, maka deuhlah kulét rhueng gobnyan. Man deuh kulét rhueng ék jeuet keu teuhah aurat, ateueh nama dalam batasan pusat, keue ngon likot nyan aurat nyang geuyue tôb lingkaran ateueh pusat. Na ureuëng nyan han geutinggai seumayang, adak beurangkaban geudong keu seumayang. Geupeudong moto-moto ngon paih, geutueng ie seumayang ju, geubeudôh geutamong dalam masjid geuseumayang. Gobnyan hana geupeurhatikan seumbahyang gobnyan sah ngon hana. Nyan tabiat ka biasa. Ka biasa geuseumayang. Nyan seumbahyang nyang lagée nyan, hanjeuet geubuet. Maka kalau seandainya tabiat nyan tidak bisa diubah, untuk apa faedah diturunkan Al-Quran? Jadi tabiat nyan nyang geukheun tabiat kebiasaan. Kebiasaan nyan na dua macam, na kebiasaan gét, na kebiasaan brôk. Lagée ureuëng udeb siuroe-uroe, ata nyang ka biasa-biasa geupeubuet. Nyan ka nyang ka idong keu tabiat. Terkadang-kadang, meunyoe teukeudi itanyoe na tajak meurunoe, na tajak-jak beuet, adakah seuteulah geutanyoe jeuet? Kamoe phom meutebacut-bacut. Pakon terkadang-kadang berlawanan ilmu dengan kebiasaan. Lagée ureuëng geupeugah meunoe, "Droe hana keunoe kubah, ata nyang ka biasa." Lagée ureuëng ka biasa ceumarut nah. Lagée nyang saya peugah haba teumeunak lé dua krek. Nyang ban trok keu, "Assalamualaikum," lé ma keu keunoe ka dua, "Assalamualaikum." Gohlom geurumpok geudeungoe, "Waalaikumsalam," itu lé ureuëng, ka geudeungoe ureuëng. Rega pih hana beungéh lé, memang gaya meunan bahasa hari-hari. Nyan meunyo han tabi teumeunak kupi-kupi han geujép. Kan kamoe nan droe geuh. Padahai nyan ata nyan ata nyang han gét. Ata hana gét dalam kebiasaan, tapi nyan na tadeungoe lam keudè kupi. Ya ureuëng ka biasa lagée nyan. Ijih kadang-kadang kan. Fungsi ilmu untuk mengalahkan tabiat, untuk mengubah tabiat nyang hana gét. Tapi di saat geutanyoe rayeuk keusalahan nyang tanyoe lakukan, nyan tabiat nyan ipeutalo nafsu keulayi. Bukon ipeutalo ileumèe. Nyoe muprang nyoe. Nyang geukheun mujahadah. إن الله وملائكته يصلون على